sizlerle tanıştırmak istediğim bir hastam var. Yaşar abimiz bize 7 ay belki 8 ay önce bir işlem uyguladık. Saç ekimini yaptık. Şimdiki geldiği güzel bir görüntüden şöyle yakınlaşarak da göstereceğim. Evet. Gördüğünüz gibi doğallık konusundaki durumumuz harikulade. Ben buna gerçek doğal, gerçek estetik görüntü diyorum. Ön hattımıza yakınlaşıyorum. Yani bu kişinin saç ekimi yaptığını anlamanız imkansız seviyededir. İçerisinde aldığı yorumları da duyunca şimdi ne kadar haklılarınızı göreceksiniz. Ve şu anda ekim süreci tamamlanmamış durumda. Bir yıla kadar tamamlanacak. Hatta tepe bölgesi için de 1,5 yıl diyebiliriz. Evet, şimdi kendisiyle sohbetimize başlıyoruz. Merhabalar, hoş geldin Yaşar abi. Nasılsın? Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Seni böyle görmek beni çok mutlu etti. Ziyaret için teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Evet, biz seninle nasıl başladık bu olaya, nasıl karar vermiştik? Birazcık senden bu süreç ve değişiklikler hakkındaki çevrendeki insanların yorumlarını istiyorum. Yani ben işlerin yoğunluğu nedeniyle kendime olan hani aynaya bakmaya bile vakti olmayan bir insanım. Saçımın döküldüğünün farkında bile değildim ben. Hani berbere gittiğim zaman abi senin üst bayağı açılmış diyorlardı ama ben çok önemsemiyordum. Zaman zaman işte baktıkça, iyice yıllar geçtikçe, yaşımızda belirli bir seviyeye gelince saçlarımın gerçekten döküldüğünü gördüm. Ve o süreçten sonra ama hiç saç ektirmek gibi bir düşüncem söz konusu değildi. Yani çok önemsemiyordum işlerimden dolayı. Hani saçın bana bir şey katmadığını düşünüyordum. Ya da artık saçsızlıktan dolayı artık birazcık hayata küsmüşlük geliyor. Aynalara bakmıyoruz. Şey oluyor. Önemsemiyorum kendini işe veriyor, farklı evet. bir şeylere odaklanıyor ki aslında kaçırdığımız çok büyük bir şu anda anladığımız değer var, değil mi? Evet. Yani, özgüven diyoruz ona. Ben daha sonra tabii İbrahim'le tanıştım. İlk baştan yine çekimser kaldım. Sağ olsun benim üzerimde çok emeği var. Yani hiçbir zaman pes etmedi beni ikna edip ve bu çok ihtiyacım olduğunu ve bunun da başarılı olacağını bana anlattı. Anlatımında da kesinlikle söyledikleriyle yaptıkları da birbirini tuttu. O benim için çok büyük bir kriterdi. Yani ilk başta acısı olmayacak, çay kahve içerken senin işlemin olacak ve sen hiçbir zaman bunu hissetmeyeceksin dedi. Benim de bir noktada uzun soluklu kalma gibi bir sıkıntım var. Yani dayanamam, o kadar süreyle bir masada bekleyemem. Kendimle ilgili bir durum bu. Söylediklerini hiç ben çok dikkate aldım ve söyledikleriyle yaptıkları birbirini tuttu. Girdiğim işleme 9 saat sürdü. 9 saat sürdüğünü bile ben anlamadım. Akşam olunca saçlarımı bağladı. İşte abi geçmiş olsun. Saate baktık 9 saat geçmiş. O sohbet, o enerji gerçekten mükemmeldi. Beni çok rahatlattı. İşin olayına gelince tabii ilk başlarda o süreci geçirdim, yaşadım vesaire. Her geçen gün çok iyi baktım. Dikkatlice verdiği bütün ürünleri kullandım, ilaçları kullandım. Bakımını sağlıklı bir şekilde yerine getirdim. Uzadıkça benim yaşam enerjim de sevincim, mutluluğum yerine gelmeye başladı. Aradan aylar geçti, elim attım, saç geldi. Ayrı bir heyecanla takip etmeye başladım. Döküldü. Ondan sonra eyvah saçlarım gitti, ne oluyor diye kendi kendime telaşlanmaya başladım. Aradım, dedim İbrahim ya bunun sonra ektiklerin hepsi döküldü kardeşim dedim. Abi merak etme dedi, onlar zaten dökülecekti. Dökülecek, daha sağlıklıları sonradan çıkacak dedi. Hani inanayım mı inanmayayım mı diye kendi kendime bir ikileme girdim ama İbrahim'i de tanıyorum. Hani geçmişte bir tanışıklığımız da var. Hayır dedim, bu çocuk bana böyle bir şey demez.
Onun dediği doğrudur ve sabırla 2 ay bekledim. 2 ayın sonucunda saçların çıktığını ben gördüm. Aynaya baktım, şahit oldum. Çıkıyor artık onun için de hani içimde düşündüğüm o ön yargıdan ötürü de kendi kendime suçlu hissettim ama hepsi çıktı. Ondan sonra zamanla yıkadık, ilaçlarımı kullandım vesaire derken taranır duruma geldi. 2 ayda bir resim attım, ondan sonra saçlarla piyasaya çıkmaya başladım. Aynaya bakmaya başladım. Çevremden olumlu şeyler almaya başladım, tepkiler almaya başladım. Hatta ektiren arkadaşlar var. Onlar da benim saçıma bakınca, abi sen ektirdin mi? Hani ekildiği çok belli değil. Hani diğer arkadaşlara baktığım zaman burada saç ekildiği çok belli değil. Çok doğal olduğu için belli değil. Ektiren insanlar eyvah ya abi keşke biz de oraya ektirebilseydik. Abi neden bize söylemedin falan filan ama hani benim de bu konuda bir tecrübem yoktu ki. Böyle bir arayışım yoktu. Bir anda gelişti her şey ama iyi ki de olmuş. İyi ki de İbrahim'i tanıyordum ben ama bu işi ile ilgili bir şeyim yoktu. İkna etti. Çok mutluyum. Yani sabahları uyanıp benim yüzümü yıkıyorum, aynaya bakıyorum. Çok mutluyum. Ondan sonra bu bana başka yenilikler de getirdi. Ne getirdi? Saçından sonra burnumun üstünde bir ben vardı. Ona taktım, gittim onu aldırdım. Gözümde yağ bezeleri vardı, kolesterol dayalı. Gittim onu aldırdım. Yani kendimi önemsiyorum artık. Bak bir başladım mı arkası geliyor ve benim artık mutlu bir şeyim var. Yani içerimde bir mutlu bir enerji var. Enerjiniz var. Evet, o enerjiyi hissedebiliyorum. Yani bu saçla mı alakalı diye belki eleştirebilirler. Ben belki kafamda da büyütmüş olabilirim. Evet, benim için saçla alakalı. Burada gireyim hemen ben. Saç erkekteki en iyi aksesuarımızdır. Yani görüntü ifademizde en büyük etkileyici faktör saçımızdır. 8-10 yaş, 12 yaş daha genç gözükmemizi ya da daha yaşlı gözükmemizi sağlar. Bu sebepten dolayı saç bunların bir başlangıç noktasıdır. Direkt böyle kendimizi kötü hissetmemizi ya da daha iyi hissetmemizi sağlayan bir faktördür. Ekarte edemeyiz. Kendimizdeki güzel bir değişikliği görünce artık çeki düzen vermeler de geliyor tabii ki. Bunlarda en güzel olur. Evet, burnumuzun ucu çok güzel olmuş. Göz kapaklarımızdakiler de çok iyi. Şimdi bir şey kaldı. O da zamanla halledeceğiz. O da hafif şöyle biraz daha fit kilolar verdik mi bence çok iyi olacaksınız. Buradan da söylüyorum ya. Yaşar Bey bu arada Bursa'da iyi bir lojistik firmanın sahibidir, yöneticisidir. Kendisi Ali Sunal'a benzememiş mi? Ben de öyle söylüyorum. Yani bana ilk böyle düşüneceğin gözle dedim ki Yaşar abi sen çıkmışsın sanki Ali Sunal'ın biraz daha yaşlı versiyonu gibi, böyle biraz daha hafif tombik hali gibisin dedim. Çok memnunum İbrahim diye şey yaptı. Ben de o insanlara benzemek tabii ki beni mutlu eder. Ali Sunal'ı da seviyorum. Hayata bakış açısını, insanlara bakış açısını, yaşam sevincini çok seviyorum. Babasından ötürü de ona ayrı saygı duyuyorum. Herkesten tabii ki. Ne bileyim, o da sizin güzelliğiniz. O konuda çok şey yok. Ben burada bunu da demeden geçemeyeceğim. İçinde bulunduğumuz bu kurum çok hijyen, temiz, personeller çok saygılı, önce iş olarak görmüyorlar. Kesinlikle bizim buradaki bir iş değiliz biz. Hani bizi bir iş olarak değerlendirdiklerini hiç düşünmedim. Hani o kadar kibar, nazik, işlerini itinayla yapan, hijyen, işte bir kullandığı malzemeyi ikinciye kullanmaması, hani çok basittir ama ben bunlara çok dikkat ederim. Başındaki kanı bir kere de sildi mi şeyle, gazlı bezle, onu kenara koyup yenisini alıp yenisiyle sildi. Ben bunlara çok dikkat ettim. Evet, asepsi antisepsi bizim vazgeçilmez bir kuralımız. Evet, yani hijyen konusuna ben hayran kaldım. Bunu da söylemeden edemem. Evet. Buradaki benim bu süreçte bana emeği geçen ve tamamına kurumda ne kadar emeği geçen insan varsa hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki güvenmişim, iyi ki beni ikna etmişsin. Bu konuda da size ikna konusunda da
O terapiniz, konuşmalarınız, iyi ki yapmışsınız. Size teşekkür ediyorum. Bana farklı bir enerji, farklı bir yaşam sundu. Yani benim için çok enerjik bir insan oldum. Bu konuda da size ayrıca teşekkür ediyorum. Ben de size bize inanarak güvendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İşte her şey para değil. Şu Kesinlikle. duyguları dinlemek birine mesleğimi yapmamın en büyük sebebidir. İnsanlara bir şeyler katmak, hayat enerjisini yeniden kazanmasını sağlamak paradan çok daha kıymetli. Biz bunun için varız. Tabii ki para kazanıyoruz bu işimizden dolayı, mesleğimiz bu. Ama işime aşık olmanın noktası insanlardaki bu enerjiyi ortaya çıkarmak, onların böyle hayran bakışlarını görmek. Ben tekrar güvenip masamıza yattığınız için teşekkür ediyorum. Ömür boyu saçlarınızla dökülmeden hayatınızı sürdürmenizi diliyorum. İnşallah. Kendinize iyi bakın. Söylemek istediğiniz son bir şey var mı? Sizi hep hatırlayacağım çünkü üzerimde sizden taşıdığım bir şey var. Evet. Sanat var.